Hallo. Rumannan bon nochi. Dios bendiciona boso ricamente. Laga nos lanta den e presencia di Dios. Pa nos ban habri es atardi aki buscando Dios su presencia. Señor Dios, nos ta alaba bo, nos ta glorifica bo, nos ta bendiciona bo. Tata Celestial, nos ke na bo tur honor, nos ke na bo tur gloria, nos ke na bo tur alabanza, Señor. Sea bon bini Spiritu Santu di Dios. Sea bon bini Spiritu Santu di Dios. Djis sinsa bo mai bisa Spiritu Santu di Dios bon bini den bo kas. Bon bini den bo iglesia Spiritu Santu di Dios. Bon bini Spiritu Santu di Dios. Bon bini Spiritu Santu di Dios. Bon bini Spiritu Santu di Dios. Nos ta somete nos mes na bo. Nos ta somete nos mes na bo boluntat. Nos ta somete nos mes na bo direkshon. Nos ta somete nos mes na bo plan, o Tata. Ata nos aki, Señor. Ata nos kurason aki, Señor. Ata nos alma aki, Señor. Ata nos aki, Señor, pa duna Abo honor, pa duna Abo gloria, pa duna Abo alabansa, pa duna Abo adorashon. Sea bon bini, Spiritu Santu di Dios, meimei di nos. Amen. Aleluya. Bisa esun bani bo, bo ta un amigo di Dios. Bisa esun bani bo, kere mi, bo ta un amigo di Dios. Bisele ku konvikshon, bo ta un amigo di Dios. Who am I that you are mindful of me? That you hear me when I call? Is it true that you are thinking of me? How you love me? It's amazing. Who am I? Say, who am I that you are mindful of me? That you hear me when I call. Is it true that you are thinking of me? How you love me? It's amazing. Kanta ku mi, bisa. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. Why don't you think about it? Think about it. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. Who am I? Who am I that you are mindful of me? That you hear me when I call. Is it true that you are thinking of me? How you love me? Hey! It's amazing, so amazing. It's amazing. I am a friend, say, I am a friend of God. I am a friend of have called me friend. Come on, God Almighty. Hasi bo man alto, bis'é. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. Come on, bis'é un bia mas. God Almighty, God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. Come on, say it one more time. God Almighty, God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. Come on, I am a friend. Say, I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. Think about it, think about it. I am a friend of, oh, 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 I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. Laga nos mantene bos alto. One, two, three, say. I am a friend of God. Say, hey, hey. I am a friend of God. Yes, hallelujah. I am a friend of God. He calls me friend. Ki maravioso esei. E ta yama nos amigo e nochi. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. Oh, I am a friend. I am a friend of God. Oh, oh, oh. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. Sing one more time. I am a friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. Aleluya! Ki maravioso esei ta! Ku Dios mes ta yama nos amigo e nochi. Aleluya! Wow! Aleluya! Gloria na bo nomber, Señor. Aleluya! Aleluya! Oh, Señor ta grandi, amen. No ta nada ku nos por hasi, pero ta lokual ku E hasi pa nos. Anto E ta yama nos amigo. Wow! Who am I that you Laga nos asomá nos bisa. Your presence is heaven to me. I awe nochi nos ta buska e presencia di Dios. Your presence is heaven to me. Asa bo bosnan awe nochi i laga nos encantá Señor. Bisele. Your presence is heaven to me. Nos ta adorá bo, Señor. Nos ta duna bo tur honor i gloria. Bo presencia, Señor. Your presence is heaven to me. Who am I that you A matchless love and beauty endless worth. Nothing in this this world can satisfy. 'Cause Jesus, you're the cup that won't run dry. Laga nos kanta un bia, "Who Am I?" Verse 1. Who am I that you? Who is like you? A matchless love and beauty, endless worth. Nothing in this world can satisfy. 'Cause Jesus, you're the cup that won't run dry. Your presence is heaven to me. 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 Your presence is heaven to me, to me, to me. The song is singing, "Oh Jesus, oh Jesus." Your presence is heaven to me. Oh Jesus, oh Jesus, oh. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Nothing in this world could satisfy. 'Cause Jesus, you're the cup that won't run dry. Laga nos kanta e parti un bia mas. "Nothing in this world." Nothing in this world can satisfy. 'Cause Jesus, you're the cup that won't run dry. Nothing in this world. Nothing in this world can satisfy. 'Cause Jesus, you're the cup that won't run dry. Bis'é te ora bo kere. Bis'é un bia mas. Nothing in this world can satisfy. 'Cause Jesus, you're the cup that won't. Your presence, your presence is heaven to me. Oh. Your presence is heaven. Your presence is heaven to me. Kanta un bia mas. Your presence. Oh. momento aki pa dun'E tur kos den Su presensia. Laga nos alsa nos mannan i foral nos kurason i dun'E tur honor i tur gloria, pasobra Su presensia ta akinan. Your presence, Your presence is more than enough. Your presence is more than enough. There is healing in your name. There is power in your name. There is anointing in your name, your presence. Oh, aleluya, aleluya. Oh, laga nos kansa, laga nos keda ador'É. Your presence, your presence, your presence, your presence. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, Jesus Bible man bisa hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Bo presensia nos ke, Señor. Bo presensia nos ke, oh Tata. Bo presensia nos ke, oh Señor. Tur lokual nos ta anhelá ta Bo presensia. Tur lokual nos ta deseá ta Bo presensia, oh Dios. Bo presensia, Señor. Den Bo presensia nos ke alabá Bo. Den Bo presensia nos ke glorifiká Bo. Den Bo presensia nos ke bendishoná Bo, Señor. Den Bo presensia nos ke bisa Bo kuantu nos ta stima Bo, kuantu nos ta alabá Bo, oh Dios. Nos kurason ta yen di gratitut pa Bo, oh Tata. Oh Jisuai, Bo man bisa danki, Señor. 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 Si no tabata pa bo presencia, unda nos ta ta? Si no tabata pa bo gloria, unda nos ta ta, oh Tata? Si no ta pa bo amor, unda nos ta ta, Señor? Oh, danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Rey di Reina. Danki, Dios poderoso. Danki, Dios maravioso. Danki, Jesús. Danki, Jesús. Danki, Jesús. Un aplauso pa nos Rey, un aplauso pa nos Señor, un aplauso pa nos Majestad. E ta Dios Todopoderoso, E ta Creador di cielo y tera, E ta cuminsamentu, E ta fin. No tin igual cune, aleluya. No tin pa compara cune. Bo obranan ta grandi, Señor. Bo maravianan ta grandi, Señor. Bo bondad ta grandi, Señor. Bo misericordia ta grandi, o Dios. Bo husticia ta sin igual, o Dios. Bendiciona ta bo nomber, Señor. Simplemente nos ke bendiciona Señor su nomber, aleluya. Un aplauso na Señor, aleluya. Cosnan grandi el a haci. Cosnan grandi e ta sigui haci. Danki, Señor. Danki, Señor. Dios ta fiel, amen. Nos ta sirbi un Dios grandi, amen. Nos ta sirbi un Dios sin igual. Nos ta sirbi un Dios todopoderoso. Su obranan ta grandi. Aleluya, aleluya. Dios dal un grito bisa aleluya. Aleluya, danki Señor. Nos no tin palabra pa yama Dios danki. El a duna nos boca, pero palabranan ta caba pa bis'El con grandi e ta. Palabranan ta kaba pa bisa kon fiel e ta. Palabranan ta kaba pa bisa kon hustu e ta. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Hesus. Aleluya. Na Dios tur honor, na Dios tur gloria, na Dios tur alabansa. Si no ta pa E, na unda nos ta? Amen. Bon bini den kas di Señor. Bon bini den Su presensia. Amen. Nos ke yama bon bini tambe na tur e personanan ku ta wak nos via di live stream. Um, nos ke duna tambe um, bon bini, saludos tambe di Pastor Marlon, Binet y Sandra. Nan no por ta awe nochi huntu ku nos, pero nan ta manda saludo. Mi ta bai pa e anuncionan. Um, Nos les riba djamars di ban skucha, studia i siña Beibel. Nos ta den reseso debí na vakashon. No tin e les, pero e dia ku e les lo start back, nos lo anunsiá esaki. Mi kier a anunsiá ku djaweps awo, dia 21 di yüli, akinan na iglesia na Punta Cardonweg 72, pa 7 or di anochi te ku 10 or, lo bai tin un seminario pa henter iglesia. Tur hende ta bon bini, tur hende ta invitá. E ta intitulá Disipulado i Kresementu di Iglesia. Pastor Tijm ta invitá henter e kongregashon pa nos tur huntu nos ban traha i nos ban siña mas tokante kresementu di iglesia. Ke men not'é den bo agenda, promé tabata pa lidernan so, pero el a wòrdu habrí pa henter iglesia por ta presente, pasobra nos tur mester evangelisá, no ta bèrdat? Nos tur mester por kompartí un alma di Kristu i ora nos gana e alma nos mester por disipul'é tambe. Dus nos tur ta wòrdu yamá bon biní i ta invitá, ke men not'é den bo agenda, djaweps awor 21 di yüli di 7 or pa 10 or di anochi. Djasabra awor nos lo tin sirbishi, tur hende ta keda bon biní tambe di mitar di 7 pa 8 or, pero djis despues di dje nos ta bai tin un Saturday Night Gospel Jazz. Esaki ta tuma lugá huntu ku e worship team i nos ta bai tin un artista invitá riba saxofoon, kual ta Iwan Woods. Entrada ta gratis. E ta un anochi spesial di gospel i gospel jazz. Ke men no ta djis un gospel, pero e ta un gospel jazz ku saxofoon gezellig asina. Ke men di not'é, ke men di ora iglesia kaba otro siman, hink'é den bo agenda, not'é ku bo no ta sali bai, pero bo ta keda rustig pa bo disfrutá di e gospel jazz. Bon? E orario ta di 8 or pa 9 or, djis despues. Ya, por ta e ta loop uit un tiki mas tambe, nos no sa, so ora bo drenta den alabansa asina, e ta sigui. Djamars 28 di yüli, bueno, e siguiente siman, not'é tambe den agenda, mitar di 8 pa 9 or, ta nos anochi di interseshon. Ya, ta nos anochi kaminda nos ta ban intersedé, nos ta ban hasi orashon. Hopi kos nos por hasi, hopi kos nos ta logra, sanashon ta bini, salbashon ta bini, almanan ta bini na kombertimentu, pero portanan ta habri, ku tin ku wòrdu habrí ta habri, portanan ku tin ku wòrdu será ta sera, i tur ta wòrdu sosodé pa medio di orashon. Amèn? Ke men di laga nos tur bini huntu, pa nos hasi orashon huntu i pa nos intersedé na Señor. Esei ta djamars 28 di yüli. I tambe mi tambe tin un anunsio spesial, esaki ta pa dia 3 di sèptèmber. Esaki ta pa djasabra 3 di sèptèmber. E no ta mes den luna di yüli, e ta tuma un tiki tempu, pero ta 3 di sèptèmber, nos ta bai tin un anochi di alabansa. E ta bai ta aki na iglesia for di 8 or. E ta un tremendo alabansa intitulá Señor ta ku Huda. Huda ta nifiká alabansa. Kaminda nos ta bini huntu pa nos alabá Señor. E anochi aki ta un fundraising eigenlijk. E ta kosta 15 florin. E muchanan bou di 12 aña, e ta gratis. Ya, not'é den agenda dia 3 di sèptèmber, djasabra 3 di sèptèmber. I nos ta pidi rumannan pa tur hende por yuda bende e karchi, e ta 15 florin, pero e ta un fundraising pa nos mes komo iglesia. E ta pa nos por hasi nos aktividatnan ku nos tin planeá i en preparashon pa nos aktividat, nos sena ku nos tin pa desèmber. Ke men di ta pa nos mes ta, nos ta pidi por lo menos pa tur hende por kooperá maske ta ku bende maske ta tres karchi, mas bo bende mas mihó, aleluya, gloria a Dios. Pero ora bo kumpra e karchinan, si bo no tin di bende mes, bo ta kumpra, anto bo ta regalá un otro hende, pasobra tur esakinan ta forma pa nan pa nos evangelisá i pa hendenan por bini na kombertimentu. Mi tin e karchinan, ke men di djis despues di iglesia bo por bini. serka mi. Ya, esei nos ta hasi un petishon ke men di e ta diesinku florin pa karchi, nos ta animá tur hende pa nan por koperá maske ta ku tres òf nan por bende maske ta ku tres pa nos por yega na e fondo ku nos ta deseá. Nos ta yama danki pa boso atenshon i awe nochi nos ke ban duna na Señor i nos ta ban duna na Señor ku un kurason kontentu. Nos no ta duna obligá, pero nos ta duna na Señor pasobra Señor a hasi hopi pa nos, no ta bèrdat? I dor ku Señor a hasi hopi pa nos di e tiki ku nos tin, nos ke bendishoná Señor. Bueno, nos ta ban duna na Señor ku un kurason kontentu, anto despues ku nos hasi ofrenda, nos duna na Señor, nos pastor, awe nos tin pastor Everon ku lo bai bendishoná nos ku e palabra. Laga nos hasi orashon pa e ofrenda. Señor Dios, nos ta ama bo danki. Nos ta ama bo danki ku si no ta pa bo, unda nos ta? Nos ta yama bo danki si no ta pa bo grasia, kiko lo ta di nos? Nos ta ama bo danki, Señor, ku abo ta e Dios ku kada dia di nobo ta perkurá pa nos. Bo ta bisa nos pa nos no preokupá, pa nos no wòri pa nada, pasobra si bo ta sòru pa e paranan, kiko ta para pa nos komo bo yunan? P'esei, Tata Selestial, nos ta ma bo danki pa bo provishon. Nos ta ma bo danki, Señor, ku abo ta perkurá pa nos, pasobra abo ta Señor, nos Salbador i nos Provedor. Nos ta ma bo danki den nòmber di Hesus. Laga nos duna na Señor ku un kurason kontentu. I am trading my sorrow. I am trading my shame. I am laying them down for the joy of the Lord. I am trading my sickness. I am trading my pain. I am laying them down for the joy of the Lord. Si bo ta kontentu lanta bisa, Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Amen. I am trading my sorrow. I am trading my shame. I am laying them down for the joy of the Lord. I am trading my sickness. I am trading my shame. I am laying them down for the joy of the Lord. Laga nos kanta, Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Amen. See it again. See it again. See it again. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. One more time. Say yes, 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 yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Lord, yes, yes, Lord. Amen. Aleluya, aleluya. Nos tin ku bisa sí na Señor, amèn. Aleluya. Bon nochi, bon nochi. Dios bendishoná bo rikamente. I ku Señor su pas, su goso yena bo bida awe nochi. I ku realmente bo kurason por ta abrí pa bo por risibí for di trono di Señor, amèn. Aleluya. Ki grandi ta nos Señor. I ki dushi ta ora nos por duna Señor honor i tur e gloria ku tur lokual ku tin den nos. Amen. I laga mi djis bisa esaki, e mensahe ta papia tokante di deber o deboshon, i e ta bai tokante di Marta i Maria. I ora bo mira e historia, nos a bai lesa esaki, pero e kos mas E kos importante ta di sirbi Señor ku un kurason ku ta agrad'é. Amèn. E lokual ku ta importante ta pa duna Dios tur lokual ku tin den bo pa duna Señor tur honor i tur e gloria. Amèn. Amèn. Aleluya. I awenochi mi ta kere Riba tur kos, nos mester tin un kurason. Mi ta pidi bo lanta para promé ku nos drenta den e rutina di kanta dos tres kantika, tuma ofrenda, kai sinta tende sirbishi, bisa amèn, aleluya, anto despues nos a bai kas. Pero awenochi nos ta tuma un momento, un ratu pa duna Dios tur honor i gloria. Mi ta kere bo tin un motibu awenochi pa bo alabá bo Dios, amèn. Mi ke bo djis alsa bo man i bisa yama Señor danki awenochi. Bisa, Señor, danki pa e oportunidat ku abo ta duna mi pa alabá bo. Danki pa e oportunidat ku bo ta duna mi pa duna bo tur honor i tur e gloria. Danki pa tur lokual ku abo ta hasi den mi bida, Señor, ku ta abo so por, abo so ta kapas pa hasi esaki, Dios. Tata kaminda tur hende ta entregá, Señor, abo tei ke tu bai pa kargá mi meimei di tur e sirkunstansianan aki i duna mi forsa renobá pa mi por alkansá e dia di mañan, o Dios. Aleluya. Señor, mi no por nada dor di mi mes, pero tur kos atraves di bo Spiritu Santu, Señor. I awenochi mi ta deklará un pueblo yená ku bo Spiritu. Awenochi mi ta deklará un pueblo, Señor, yená ku goso. Awenochi mi ta deklará, Señor, ku Bo presensia, o Tata, ta hasi diferensia den nos bida. No nos mes, pero Abo atraves di nos, o Señor. Tata, nos ta pone un banda tur lokual ku nos tin. Nos ta pone un banda tur lokual ku ta nos pensamentu, tur nos dolornan, preokupashonnan, o Dios. Nos ta pone na un banda i halsa bo santu nòmber, o Dios. Abo meresé tur onra i tur e gloria, o Dios. Na abo tur onra i tur gloria awe nochi. Aleluya. Djis glorifik'é den bo propio palabra un momento asina. Aleluya. Hallelujah. Aleluya, Señor, nos alabamos. Ta dunabo tur e gloria. Abo so, Señor, ta nos Rey. Nos alabamos, oh Señor. Nos ta dunabo tur e gloria. Abo so merece tur honor. Nos alabamos, Dios. Nos ta dunabo honra. Aleluya. Abo merece tur lokual ku tin den nos. Nos adoramos, Dios. Nos alabamos, Dios. Damos tur e gloria ku abo so merece. Digno, Señor. Aleluya. Gloria, gloria, gloria. Aleluya. I mientras tantu ku bo ta pará e nochi, djis bo Beibel den bo man i mi ta bai lesa e palabra, pero no laga nos sinta, pero laga nos ta pará e nochi i lesa e palabra di Dios. Aleluya. Aleluya. Alabá Señor. Duna Bo tur honor. Aleluya. Señor, nos alabá Dios. I nos ta lesa for e palabra di Dios e nochi. Lucas 10, versíkulo 38. Lucas 10, versíkulo 38. Si bo tin Beibel, tene den man e nochi, habri na Lucas 10, versíkulo 38. I nos ta bai lesa esaki e nochi. E ta bisa lo siguiente. Jesus i su disipelnan tabata sigui nan kaminda, el a drenta un sierto pueblo. Un muhé ku yama Marta a risibié den su kas. E tabatin un ruman muhé ku yama Maria. Maria a kai sinta na pia di Señor i tabata skucha su palabra. Marta tabata masha okupá ku e kosnan di hasi. El a bi, el a bai bisa Jesus, Señor, no ta importá bo ku mi ruman ta laga mi so hasi trabou? Bis'é bin yuda mi. Señor a kontest'é, Marta, Marta, bo ta preokupá i den tenshon pa hopi kos. Ma ta un kos so ta nesesario. Maria a skohe e mihó parti i lo no kita esei for di dje. Aleluya. Señor, mi ta yama bo danki pa bo palabra e nochi, Señor. Danki ku nos por enkontrá pas, goso den bo palabra e nochi, Señor Dios. Ku kada persona ku a drenta aki den, Señor, por risibí for di bo trono den e nòmber di Kristu Jesus. Amèn. Aleluya. Danki, Señor. Deber òf deboshon? Esaki ta e mensahe di awe nochi. I ora nos lesa e mensahe for di e palabra di Dios, nos mira ku tantu Marta i Maria hasiendo algu. Marta nos konosé komo e persona ku ta drùk, e persona ku konstantemente ta bezig, e persona ku konstantemente ta hasiendo algu. I si nos wak bon rondó di nos awendia, ta mas komun ku awendia tur hende ta drùk, no ta bèrdat? Tur hende tin hopi kos di hasi. I e ta zona straño pa bo bisa un hende, no, mi ta por nada. E ta zona manera, bon, esaki no tin trabou, e tin nada di hasi. E palabra drùk, bo mester tin den bo vokabulario pa bo konta. E palabra mi tin hopi kos hasi, ta e manera nobo pa bisti. Konta ku bo, no, bo sa poko drùk aki, ah, mi tin par di kos, bo por bo sa si mi hay un chèns, si mi hay oportunidat. Ora nos wak nos mundu ku nos ta biba den dje, e mundu aki ta un mundu ku ta eksigí di nos pa nos ta asina tantu bezig. I sinta ketu no ta un di e opshonnan ku nos tin na nos fabor. Awendia bo no por sinta ketu mas, bo tin ku move. Awendia bo no por sinta ketu i laga kos pasobra hasta e dicho ta bisa bo ku nada no ta kai for unda. Sí, pasobra bo tin ku move. Si bo no move, nada no ta pasa. Òf nos ta hasta duna un tiki mas balor. Fe sin obra, ke men di ruman, bo no sinta riba fe so, bo mester tin e obranan tambe. Anto tin e palabra obra ei ta asina druk gevet den nos Beibel, ku nos ta lubidá e parti di fe. Deber òf deboshon? Ora mi mira e dos rumannan aki, na momento ku mi kompará, pasobra hopi bia ora nos skucha e mensahe aki di Marta i Maria, hopi bia ta duna e impreshon ku lokual ku Marta tabata bezig kuné ta algu robes. Pero awe nochi mi ke para un ratu un ketu asina na e parti di Marta akinan. Pasobra Marta, lokual ku Marta tabata hasi, tambe ta importante den e kas di Dios. Ta importante pa nos ta den moveshon, ta importante ku nos no ta pará i sinta ketu. Pero e diferensia di tur esaki ta bini na momentu kon nos ta atendé ku e kosnan di hasi. Hopi biaha nos ta, nos, laga mi pone asina aki, bo sa ora ora bo ta bezig ta hasi kos, mi wak e mamanan den kas ora bo ta limpia kas, bo no ke pa niun hende stroba bo, no ta bèrdat? Bo ta bezig ta labando paña ante ora ei e kasá ke bin hala un kòmbersashon ku bo. E ora ke bisa bo dushi bin sinta akinan. Bo bo tin e tempu pa sinta tòg? Paso kos tin ku kana, tin ku kaba kos. Òf bo ta bezig ta planeando un fiesta, anto hopi biaha bo sa nos konosé nos mes, hopi biaha nos ta drumi den e promé simannan di e kos, anto den e lastu dianan nos ta kuminsá pèrdè soño, pasobra mehor nos ke pone un tiki preshon pa e kosnan sosodé. E kos tin ku pasa awor. Anto pa nos por bisa, no, nos ta hopi drùk. Pero tur e dianan nos a drumi riba e asuntu. Nos temperamentu ku nos ta atendé e kosnan di hasi kuné ta masha importante. E manera kon nos ta pensa i nos ta atendé ta e manera tambe ku nos tin ku wak kon Marta tabata atendé ku e kos. Hopi bia e desolushon di no por atendé ku un kos manera mester ta òf manera nos ke, ta pone diferente faktornan ta presentá den nos bida. Nos ta kuminsá rabia ora e kos no ta bayendo manera nos ke. Bo ta ei? Nos ta kuminsá konsumí pasobra e hendenan ta kuminsá stroba òf e hende no ta komprondé kiko mi ke men. Kuantu di nos bo ta tin un trabou anto bo mester a delegá e trabou aki na otro un persona, pero dor ku bo sa ku bo mes ta hasi asina bon, ki bo ta keda hasi? Bo, bo, bo ta dun'é ku e hasi, pero bo ta ku su dos mannan ten'é pa bo bis'é i gui'é kon e proseso dje kos mester bai. Aha. Dikon? Pasobra bo mes sa mas mihó kon para hasiel, tòg? Dus a lo largu, E persona ke ta hasi e ta latras numa anto e ta laga bo mes bai hasi kon numa tòg? Pasobra pa bo duna mi anto bo mes ta bezig kuné? Hasié. Kuantu di bosan ta eens ku mi awe nochi? Eha. Awor ta bo tambe ta grita amèn pero bo ta bo tambe tun. Ai. Aha. Amèn. Pasobra ami tambe tabata un. Tende bon e palabra tabata. Pasobra mi mester a siña kon delegá trabou, anto hala atras laga otro hasié. Si e hasié bon mes òf e no hasié bon òf e no hasié manera ta bo smak, kiko ta bo trabou? Di gui'el den e proseso, anto evaluá kuné segun e proseso ta bai pa e por logra yega n'e meta ku abo ke mira e kos. Marta den e kaso aki nanan, mi ta imaginá mi tur dos a kuminsá ku kontentu, Hesus a bini den nan kas, anto Marta a sinta hinanan ku, Ey, no, nos tin ku drecha kos di kome, tin ku traha un par di pasapalo akinan, mi tin ku traha punch di orégano, mi tin ku traha punch ponchi krema, mi sa kiko mas nos ta usa awendia. En ieder geval, mester tin kos pasobra Hesus tin ku sali ku un bon impreshon di mi kushina. El a drenta kushina, Maria a drenta su tras. Pero despues Maria ta skucha Hesus ta papia, anto e kos ku Hesus ta papia ta un tiki mas interesante ke pasapalo ke kon nan e kon nan hende nan por haña nan aki rato. Dus Maria ta disidí ku e ta bai sinta na pia di Hesus. Anto Marta so ta keda mansa ko den den kushina ya. E so ta keda primi lamunchi ku kos pa traha juice etcetera etcetera. Pero dado momento e kos ku a kuminsá ku un plaser ke ta kambia bira? E ta bira un frustrashon. E kos ku bo a kuminsá hasi ku tantu smak e ta kuminsá bira un frustrashon. Dikon? Pasobra bo no tin hendenan korekto rondó di bo pa yuda bo. Anto e motivashon ku bo a kuminsá kuné ta kambia, e ta bira un otro kos. Kuantu di nos a yega di kuminsá ku un trabou masha gezellig, pero segun ku tempu ta bai bo ta sinti manera, e e, ta mi so ta hasi kòke anto. Uhum. Di dikon una ata nan ta paga esei tambe dikon e no ta hasi. Imaginá bo ta boso dos so ta na e trabou. Boso dos tin ku hasi trabou? Boso dos ta haña e mesun pago? Pero esun ta sinta riba telefon anto abo ta traha. Bo ta kòrda kon bo a kuminsá e trabou yamando Dios danki? Señor, mi ta gradisí bo pa e trabou ku bo a duna mi aki. Señor, mi ta yama bo danki ku bo a haba un porta i un oportunidat pa mi, pa mi por funshoná pa bo. Pero segun ku bo ta yama Señor danki, tiki tiki así e danki ta kuminsá kambia. Frustrashon ta kuminsá presentá den bo trabou. Hende, nunka lo bo no kaba di komprondé esaki, pero ora bo pèrdè bo enfoke riba lokual ku bo a kuminsá kuné, bo ta kuminsá mustra manera e duele di bo mes. Bo ta ei, ruman? Ban wak ku mi bèk atrobe versíkulo 40. E ta bisa, Maria tabata masha okupá ku e kosnan di hasi. El a bai bisa Hesus, Señor, no ta importá bo ku mi ruman ta laga mi so hasi e trabou? E, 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 e duele pa hende pon e duele. Bo, bo ta mira ta mi so ta upa. Bo ta mira ta mi so ta tra. Bo ta mira kon sodá i kon kansá e kos aki ta. Bo, bo ta mira. Cuantu di nos a yega di di bisa Hesus e cos ei? Señor, bo ta mira cuantu esfuerso mi ta haci? Un ruman so, e sobranan no. Ok, tiki tiki nan ta e e mensahe ta drenta asi. Bo sa den momentunan ku bo ta hasiendo algu i i i i bo ta kuminsá kuestioná Hesus. Bo ta kuminsá pone bo mes den e posishon manera bo ta masha vulnerabel pa e kosnan. Pero si mi wak bon, na komienso Marta no a kuminsá reklamá nada. Kiko e tabata hasi? E tabata kontentu ku e por a haña e oportunidat. Kuantu di nos lo ta kontentu awe si Kristu Hesus tin ku presentá físikamente den nos bida? Danki. Um, por a check e mic patras pa mi si mi e mensahe net ya way a kai afó. E pida como a bisa way si mi no a kai. Eh, no, si mi no a tende bon. Kuantu di bosnan lo ta kontentu si Hesus presentá físikamente serka bo? Bo sa? Si tabata dependé di e kantidat di alegria ku bo a demostrá awor ei pa Kristu presentá físikamente serka bo, kere mi lei a pasa bai. Sin sin gaña. Bo sa mi ta un pastor ku gusta hasi kos pret, pero awor aki serio serio mi ke mende ku bo. Si ta dependé di e energia ku bo a saka pa bisa, Yes! Hesus ta presentá den mi kas. Bo ke pone riba Facebook, bo ke pone riba Twitter, riba TikTok, tur kaminda bo ke poste pasobra Hesus ta bini serka bo, tòg? Ken ta kontentu? Ami. Hesus ta bini, yupi. Ta ben ku otro hende ta bin, mane Uti ta bini, ay Uti atrobe. Ta ayer el a sali aki. Asina nos ta bisa ta, si mi tin ku interpretá i visualisá, yama ku tin un kamera ku ta pone ku bosan por mira bosan mes e reaksi di bosan mes. Kuantu di bosan lo ta kontentu si ami presentá den boso kas awe? E e rumannan. E, e, e. Mi ke sa mi ta bisa Pastor Marlon esaki ta e lastu. Ma kere ègt wou bo sa lo asuntu ki bo chincha di alegria i ta kontentu ku mi ta bini pero ma sinti el a sinti mi el a sinti mi. No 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 bati man en ta yuda mas en ta yuda no en ta yuda mas ruman. E ta bon asina, laat mi sigui ku e predikashi. E ta bon, e ta bon. Danki, no? Aleluya. Ai. Ora bo perde enfoke, manera Marta, esaki a pone ku e ta bai E ta bai sostené su mes riba duele. E lokual ku el a hasi kinan ta, Señor, bo no ta mira ku ta mi so ta hasi e trabou? Ke mi a tene duele di mi no. Ora bo ta hasi un kos no, bo tin ku hasié pa hende. Bo tin ku hasié pa Dios. Ni maske ken disidí ku e ta stòp di hasi, bisa bo ruman, Zòrg pa abo sin sigui. Amen. Ni maske kiko sosodé rondó di bo, esei a stòp, esei a stòp. No, tuma un desishon ku abo sí lo sigui. Dikon? Pasobra ta tin algu ku a konmové bo pa bo kuminsá pa sirbi bo Dios. Ni maske kiko sosodé rondó di bo awenochi, tuma e desishon i e konfirmashon pa bo mes i bisa, Ami a disidí di sigui Kristu. Amen. Bo sa komo mucha nos tabata kanta e kantika, M'a disidí di sigui Kristu, m'a disidí di sigui Kristu, m'a disidí di sigui Kristu, pa N bolbe bèk, pa N bolbe bèk. Anto den kantika ku nos ta kanta di zondagschool bien ariba sigui Bati mama disidí di sigui Cristo. Mi ta tin yen ta kanta e kantika huntu ku mi. Awe ora mi wak rònt atrobe, kuantu di nan ta kantando e kansion ei i ta pará kaminda nan mester ta pará i bisa, M'a disidí di sigui Cristo pa N bolbe bèk, pa N bolbe nunka mas bèk. Ora e situashon ta presentá, ora e situashon ta bira hèktis, ora e situashon ta birando manera hopi pa bo, kiko bo ta kuminsá hasi? Kuminsá mustra duele di bo mes òf bo ta sigui perseverá pa bo por alkansá e meta? Ora e situashon ta bira ku bo no por wanta mas, kiko bo ta tuma komo desishon? Mi ta bai sigui tòg pa mi alkansá i yega na dje? Pasobra tin e momentunan ku ta yega ku nos por ta kansá i kargá, ku bo tin gana di kwet, bo tin gana di entregá, bo tin gana di stòp. Pero djis kòrda bo mes dikon bo a kuminsá. Kiko a impulsá bo pa bo a kuminsá? Pasobra ora bo kòrda riba esaki bèk, bo sa kiko bo ta hasi? Bo kabes ta bolbe bai ariba bèk atrobe. Anto bo ta bisa, Sí, Señor, mi por e i mi ta bai. Mi ta haciendo un estudio awor aki cu e ta dushi estudio, pero e cosnan rondó di dje ta un dolor di cabes. Mi a cuminsa cu un klas cu binticinco mucha, awor aki nos ta ocho. Ocho. I tur dia tabata un cuestion di push, tur dia tabata un cuestion di tuma decision di lanta we i mi ta bai p'e. Tur dia tabata un decision di ni maske kico sosode, bo ta yora lanta bisa den bo yora cu si awe atrobe mi ta bolbe bai i lo mi alcansa e meta. Ke ta facil? No, e no ta facil. Pero ta desishonnan ku nos tin ku tuma una bes ku nos kòrda dikon mi a kuminsá. I ora bo wak bèk atrobe, Marta a lubidá su dikon el a kuminsá prepará e kosnan pa Hesus. El a kuminsá lubidá e dikon el a star ku tur e kos akí, e goso ku el a kuminsá kuné, e gana Pa sirbi. Tur esakinan el a lubidá ora e preshon a kuminsá baha solamente riba e so. Ora tur hende a bandon'é den kushina i el a keda su so, el a lubidá ku m'a kuminsá e kos akí ku plesir. Anto mi tin ku sigui kuné ku goso. Amèn. Ora bo pèrdè bo enfoke, manera Marta, bo tin chèns di kuminsá rabia ku otro. Marta kinanan, mi ta imaginá mi ku, bo sa, Marta lo hasi un kantidat di kos promé ku el a yega serka Hesus. Bo sa manera ántes, ántes, ora bo ta, mama ta sali ku bo, bo ta hasi poko drùk, anto mama ta djis hisa kara wak bo òf tata ta koon hisa kara wak bo asina aki, ki bo ta hasi? Bo ta baha kabes, sluip, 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 gaña ròl i kèns hasi manera bo no ta hasi nada, bai buska un kaminda i bai skonde. Mi ta imaginá mi Marta por a pasa un kantidat di bias. E ta parti e limonada. E ta parti i pasa pa luna uné. Ora bo haña un chèns, pasa den kushina serka mi. Sí, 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 warda mi, warda mi. Kada bes Marta tabata pasa i tabata duna Maria tur tipo di señal ku ei akudí na entrada i salida di kushina, pasobra mi tin mester di bo aya den. Pero Maria den su den su fiesta, den su den su mundu, den su kos di e palabranan ku Dios tabata dun'é, e ta tin tempu pa pasa palo ku koi bebe. E koi por bin despues. Pero dado momento mi ta imaginá mi ku despues di un, dos, tres, kuater rònchi ku Marta por a dal den e sala, el a disidí di bai kushina, anto el a disidí di bisa, Awor sí ta basta. Awor sí, no, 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 no por. Niun hende no ta bisa Maria nada. Bo ta ei, ruman? Ki dia Pastor Marlon no ta papia kuné? Niun e uti no a mir'é. Di dikon e no a bis'é nada? Bo ta imaginá bo ku tur hendenan ku tabata tin den e sala ei, niun hende no a mira ku ta Marta so tabata partiendo kos? Anto, niun hende no a para pensa ku por ta meimei dje hendenan ei ta bisa, Amo, mira kon Marta ta, Marta ta traha duru, Dios bendishon'é. Marta ta funshoná tremendo. E señor aki mi tin ku busk'é pa e siguiente fiesta. Marta ta, no, no tin riba. Anto wak kon fló Maria ta den banda akinan, pero mira Marta, tremendo muher. Pero mi ta kere den e rabia di dje por a tende ni mira ni skucha nada dje esei. Pasobra den su ambiente ta ku te so ta traha, te so ta mula, ke men di tin ku hasi un kos ku Maria. Rabia tuma over. Bo sa ku ora rabia tuma over e ta stroba bo di mira kos, no? Ora rabia tuma over, bo ta lubida di wak e perspektiva den su ampliedat. Bo ta lubida pasobra bo bo enfoke ta riba e punto chikitu ku a pone bo rabia. I bo no ta mira e totalidat mas. Kuantu di nos konosé e palabra, Mira ki mas rabia no mi wowo a bira suku? Bo bo ta ei? Ora bo rabia ku wowo bira suku, ke men di bo no ta mira, bo no ta tende, bo na ke men hasi bo ta hasi, ora lus sende nos ta bai wak ki ta e resultado. Pensa ki bo no tin ku hisa man pa niun hende sa ku lus a paga serka bo oit, e ta entre abo ku Dios. Pero na e momento aki ku rabia tuma lugá den kurason di Marta, tende kiko e ta bai e ta bai hasi kinanan. En bes di sigui sirbi Hesus, su enfoke no tabata sirbimentu di Hesus mas, pasobra e sirbimentu a kuminsá bira un kos ku e ta amargo, e no ta dushi mas pa hasi. I e ta bai sigui Hesus i ta bisa Hesus, Señor, no ta importá bo ku mi ruman ta laga mi so hasi trabou? Tambe el a kuminsá kuestioná Hesus tambe awor. Den su rabia, pa ke ruman, pasobra ta te ruman no ta hasiendo nada to. Di komo di komo yega ey, ban komi den kushina, men men duru ke la papia kinanan, dikon e no a bisa e ruman, pero no, nos ta bai kuestiona Dios. Nos ta bai kuestiona Dios over di e kosnan ku ta bayendo robes rondó di nos. Nos ta kuestiona Dios den e posishon ku Dios ta ena. Señor, pero bo no ta mira anto. Señor, kuantu mas? Señor, bo, bo, bo wowonan ta riba mi anto bo no ta kontestá mi orashon. Señor, ata kende si nos a para huntu, hasi orashon riba e mesun tema, ata e si ta haña di dje anto dikon ami no ta haña di mi? Nos a kuminsá kuestioná Señor den su posishon. Cuestioná Señor den e afan pa mustr'El cu no ta importá bo mi situacion. Mi, mi situacion no, no ta di importancia pa bo mas anto. Pasobra mi no ta bisa ta wak e sirbimento, e ta bisa ta wak e trahamento duro di dje. Ora bo pèrdè enfoke manera Marta, bo ta kuminsá tira falta riba otronan pa lokual ku ta pasando ku bo. Den e kaso kinanan, su enfoke no ta sirbi mas, pero su enfoke ta e trabou duru ku e ta hasiendo. Bis'é bin yuda mi. Mand'é bin hasi un kos. Anto, bo ta kuminsá kulpa otro, bo ta kuminsá mustra dede, bo ta kuminsá buska e fout serka otro en bes di para wak serka bo mes, Kiko a kambia serka mi? Kiko ta e e e lokual ku a kita e direkshon? Mi mi a kuminsá asina aki. Evaluá pa bo mes dikon e kos no a sigui mesun kos mas. Kiko a kambia na kaminda? Anto tin bia ora bo bai para wak no no ta hende. Pasobra nos ta fásil pa mustra dede riba te hende a pone mi rabia. Te hende a saka mi for di mi kuisio. E hende a hasi, e hende a bisa. Anto nos ta skonde tras di aksi rup reaksi. Pero e reaksi aki nos tin ku duna kuenta i rason na Dios p'e. Abo ta responsabel pa bo aktonan. Ningun hende. Bo ta skohe pa rabia òf bo por skohe pa neglishá e kos ei i bira lomba kana bai. Bo ta ei ruman? Por ta awe si bon gusta mi dje tante, pero mi ta bisa bo tog. So tog awoi bo no ta ke mi bini na bo kas, mi ta sigui awo. Bo ta dje kontento awoi pa mi. Awe mi ta sigui. Mi ta baha nada fe dje awe. Kiko ta pasa rumannan? Mi tambe a yega di tira kulpa riba hende. Dikon bo a rabia? No, mi a rabia pasobra el a bisa tal i tal i kos. Ta su falta. Ta bisí mi, Mi ta bonbon. Awor, bo ta bonbon, dikon bo skohe pa keda bonbon? Hey. Si bo tabata okey, dikon bo no a sigui skohe pa bo keda okey? No, mi a peka. Dikon bo a peka? No, pasobra e, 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 e Satanas. O Satanas ta bezig ta tenta un otro elemento. Kiki mas si atrobe? Dikon pasobra nos ta fácil pa tira falta riba tur hende i ménos wak kiko tabata nos aporte, kiko nos por a hasi pa e kos por a bai diferente. Kiko nos por a hasi pa mi por a papia otro. Kiko otro mi por a hasi pa en bes di bis'el e brutu, mi bis'el na un manera nèchi. Kiko tabata mi kontribushon den tur e totalidat di e kos ku a sosodé aki? Marta kinanan no a para ketu i bisa dikon su kurason a kambia, e motivashon di dje, kiko a kambia esaki? No, mesora tabata, no, pasobra Maria no ta yuda mi, ta p'esei. Hopi bia nos tambe ta bai den e mesun direkshon aki ku nos aktonan. Nos ta fásil pa tira e falta riba e otro un persona. Nos ta fásil pa tira e e e bista riba tur otro en bes di nos para wak kiko ta nos motivashon real. Mi ke ta un lus tur kaminda? Mi ke ta un ehèmpel tur momento? Sí, pero ta hende mi ta. Sí, bo ta hende pero bo por ta un ehèmpel. Bo ta hende, bo por ta un persona ku por skohe pa bo aktua diferente. Amen. Sí, pero ora mi keda ketu, mi ta, mi, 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 mi ta parse manera bobo. No, bo mester ta keda ketu. Bo mester ta un persona asertivo. Pasobra ora bo bira agresivo, bo no ta gana nada. Ora bo ta muchu pasivo, bo no ta haña nada. Pero ora bo ta un persona asertivo, bo ta skohe palabranan na e manera adekuá i korekto pa bo por trese algu dilanti. I bo ta gana tereno asina. Amèn? Bisa bo ruman ta tempu pa bo kuminsá gana tereno. Hopi biaha, manera mi a bisa, nos ta cuestiona e cuido di Señor. Ora nos no ta alcansa, ora Marta no por a alcansa Maria mas, kiko el a haci? Awel mi ta bay hoger beroep. Sí, pasobra masha ora mi ta tosa tosa, ta papia cu bo den chiki chiki, bo ta gana rol y kens bisa mi warda warda warda, awel nos ta bay mas ariba. Entonces el a bai mas ariba, e ta bai serka Hesus. Anto awor e ta bisa Hesus, Mand'é, bis'é bin yuda mi. Anto bo sa ki ta duru? Ku ora el a yega ku tur e kantika, ku tur e lamento, ku tur e e e kos pa bo tene un bon duele di dje, bis'é, Bèrdat, Maria, ta ta piká bo ta hasi. Lanta bai yud'é un ratu, anto ora bosan dos por bin huntu bin skucha no. E e ta hasi su trabou tambe mas fásil, tòg? No. Manera semper, Hesus no ta duna nos e kontesta ku nos ke. Bo ta ei, ruman? Hopi biaha Hesus a duna mi e kontesta ku ta kòrta bo, ku bo ta haña smak di bisa, Ken a manda mi puntra? Ken, ken a duna mi kurashi pa bai puntra Hesus, pa bisa Hesus, bis'é bin yuda mi? Pasobra wak kiko Hesus a bis'é? Señor a kontest'é, anto mi ta, mi ta imaginá mi e tono kon Marta ta den su angonia di rabia. Anto kon Hesus a bis'é, Marta, Marta. Bo sa ku e ta mata hende, no? Everon, Everon. Ya bo kuminsá. Bo ta hala rosea, kurason ta bati muchu duru, pasobra e preshon ta subi, e suku ta baha, tur kos ta bezig ta brua den bo kabesa i nan wowo ta bira suku, pasobra e kos no ta na bo fabor mas. Hesus a bisa, Bo ta preokupá i den tenshon pa hopi kos. Ke men, en bes di Hesus tuma parti p'e, Hesus ta kuminsá bis'é, Bo ta robes bezig. E kos ku bo ta hasi no, no ta na nodi. E kos ku bo ta hasi ta dimas. Dimas. Kon, kon bo ke men di? Señor, bo sa kon duru mi ta traha p'e pasapalunan aki pa bo haña. Señor, bo sa kon kuantu mi ta keda sin si asta bai traha melkziek pa mi keda kas hasi orashon pa Pastor Marlon? Pastor, bo sa kuantu kos mi ta laga na kas, mi kas bruá, pa mi bini iglesia djasabra, pa mi bin tende e hòmber ku bo a laga bin papia lastu ei? Señor, bo sa cuantu esfuerso mi ta haci? Anto ki mi ta haña bek? Pasobra ta esei ta nos punto, toch? Ora bo ta haci esfuerso, bo ke haña bek. E, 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 e cantidad cu bo ta duna, bo ke haña, bo ke ricibi bek atrobe. Cuantu di nos, por ehempel, cu nos yunan, Bo ta kumpra kets di marka, tasnan mihó tasnan, e uniformnan tremendo, e e e e koi balabalanan di mas tantu koló ku ta posibel, e koló di tantu stef, di stefnan di sesenta, potloodnan di ochenta. Kaminda tres kuater koló e mucha ta usa. Pero bo ke bo ke impreshoná e mucha. Pero ora e mucha bin ku rapòrt una sinku ku seis ku shete, Anto sobranan mi no ke ni menshoná nan mes, anto den banda ta bisa, si bo no hasi bo bes, lo bo no bai over. Bo ke kue mucha mat'é. Bo ke strangul'é. Dikon bo ke strangul'é eigenlijk? Pasobra e invershon ku bo tin den nan. No ta bèrdat? Kuantu di nos yega bisa nos yunan, ora bo bira grandi, ami ta bai tuma retiro. Ami ta bisa di mi nan konstant. Ora bo sa bira grandi, bo sa tin bon trabou, Ami ta tuma retiro pasobra ta tempu pa bosan give back. Tantu invershon asina den den e palunan ei kita pasa? E palu ei mester produsí fruto un dia, tòg? Mi tambe ke sinti un dia asina ki relax den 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 mi pòs bus un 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 karta ta bin asin ki pasa tuma bo bo karchinan di di barku. Papa ta ki pa bo. Mi ta kontentu ku boso. Kuantu di nos ta bisa amen riba esei? Keda ketu, bon keda grita amen. E no ta sosodé, bo tin ku bisa amen pa e pasa si. Amen? Ta yega un kaminda komo hende bo ta duna i bo ta verwagt bèk atrobe. Pero esei ta e kos ku hopi bia ora nos duna ya nos a imaginá kaba Kiko nos ke bek? Anto ei e problema ta start. Pasobra hopi bia e kiko nos ke bek ei, Señor no ta bai traha segun lokual ku nos ta duna, pasobra e sa mas mihó kiko nos tin mester òf laga. Amen. Señor, awe mi ta ofrendá shen, pasobra mi tin mester di 10,000. Bo ta ei? Of hendenan ku ta bisa, Ken, ken ke risibí di Señor 25? 25.000 ken? Ken ke risibí? E manda ta bailar. Ok, ora i laga e hendenan ke bin duna 250. Bo ta kore bai. Mi tambe yega hasi e fout, ruman. Kore bai duna asina ki ta e lastu. Bo no tin manera di paga hür, bo no tin nada, pero bo tin mester dje montante grandi ku nan a bisa ya tòg. Saka sèn di hür bai pone numa konfiando Señor siegamente. Un mensahe ku a wòrdu duná robes. Señor no ta traha asina ei. Señor no ta funciona asina ei. Bo aba ruman bis'é sin e koe, legu mai koe kense. Pasobra Dios no ta draai asina ei. Hopi bia nos nos ke du nos ke duna un montante chikito asina aki, laga Dios hasi manera un milager riba dje anto bo sa manera popcorn? Mi Dios no ta un Dios di popcorn. Nos ta tira un simia di meishi, anto nos ke dale ku un tiki zeta di unshon, anto nos ta verwagt ku ta bira un kos grandi rondó. No, Dios no ta draai asina, ruman. Sorpresa. E ta funshoná asina. E ta bini no solamente e lokual ku bo ta duna na e momento, e ta bini tur lokual ku bo ta bin ta dunando ratu kaba. E ta bini kiko ta tur esfuersonan ku bo ta hasiendo. I hopi bia nos tin ku rekordá ku nos bendishonnan no ta bini solamente di abou, pero e ta bini di ariba tambe. Señor ta esun ku ta proveé i e ta habri kamindanan ku nos tin mester pa asina nos por alkansá esaki. Ora bo pèrdè enfoke, kon nos por eliminá esaki? Kiko nos tin ku hasi e ora ei? Bo sa tin bia ta importante pa bo djis para ketu. E mensahe di Marta ki hopi bia bai rònt komo algu negativo. Pero awe mi ke pa bo para ketu na e mensahe ku Señor a duna kinanan. No tabata e trabou tabata e problema. E problema mas grandi aki tabata e kurason di Marta. Kon e tabata sirbiendo? Kiko a motivá Marta pa duna? Pasobra na momento ku Maria tabata sinta einan, e tambe tabata duna di su parti. I ta p'esei Hesus a bisa, Maria a skohe e mihó parti i lo no kita esei for di dje. No tabata e mihó parti tabata sinti bou, pasobra bo por sinti bou tambe sin hasi nada. Pero e punto tabata ta ku nan tabata dunando Hesus for di lokual ku tin den nan. Maria tabata dunando su atenshon kompletu na Señor. Mientras tantu, Marta tabata dunando, pero si el a sigui den e mesun afan ei, sigui duna, sigui parti, sigui trae jus, loke sea, e tambe lo tabata den mesun kondishon ku Maria. Pero su kondishon a kambia na momentu ku su kurason a kambia. Ora el a kuminsá mira e dunamentu na Señor aki no ta dushi mas, pero el a kuminsá bira un peso. E trabou ku nos ta hasi pa Dios ta kuminsá kambia na momentu ku nos kurason transformá. Pasobra na momentu ku nos ta duna Dios ku ku goso, nos ta nos ta bini tur djasabra i nos ta duna tur lokual ku tin na Señor. Nos ta aki riba i nos ta toka i nos ta duna Señor tur lokual ku tin den nos. Na momentu ku bo kuminsá bisa, Homber, e kos aki m'a kansa di dje, bo a drenta den e Marta syndroom aki. Pasobra mi ora bo ta kuminsá wak, pero no tin mas hende pa toka. Ta ta mi so tin. Ruman, ta kos ku mi ta bisa bosan i ta kos ku mi tambe yega di hasi. Mi por konta bo un kos kòrtiku asina aki promé ku mi bai terminá. Dia nos a kuminsá ku iglesia di Pastor Tijm New Life tabata den the movies. Anto nan no tabata tin hende pa toka. Anto mi ta kòrda kon mi ta tin ku sali fei banda bou pa bini bai movies pa mi bai toka piano. Mi sa kuantu di bosan ta tin e temporada ei. E si, eksaktamente. Anto e temporada ei mi ta tin outo. Ta tin dia nan ta ku bus, konvoi. Dus mi tin ku lanta mainta trempan. Anto mi ta kòrda e temporada nos tabata tin un grupito di jeugd basta fuerte. Dus nos ta keda na iglesia for di djasabra pa lanta mardugá hasi orashon promé ku sirbishi. Dus mainta mi tin ku lanta trempanito, baña, bisti pa mi bai ku e konvoi anto mi ta laga mi grupo patras pa mi bin pa mi bin sirbi un otro iglesia. Mi a kuminsá bai i tabata bai ku goso pasobra tabata un eksperensia tremendo, un kos tremendo leuk. Pero segun ku mi ta bai, despues di un par di luna, e e e goso pa bai a kuminsá kambia. I ta tin biahanan ku ora mi yega pariba mi wowo ta yena ku awa, mi bisa, Amo, wak mi so djadumingu meinta na un bus alta ta bati Fe otra banda pa kana bai teyanan i tin bia bolbe kana bin bek atrobe pa bolbe drenta un konvoi, un bus ora mi haña esei pa bin banda bou. Despues mi di, Señor, pordona mi pa e sintimentu ei. Pasobra lokual ku mi ta hasi mi ta hasié pa hende. Mi tin ku sinti nunka ku lokual ku mi ta hasi mi ta hasié pa hende. Mi mester keda semper ku e perspektiva ku tur lokual ku mi ta hasi, mi ta hasié pa Señor. Pasobra ora Señor ta bendishoná bo bèk, E ta bisa bo partié ku e ruman ei. Bo ta kòrda e bendishon, e sakrifisio ku bo a hasi? E ta bisa bo ata aki, pero kòrda ku e sakrifisio, kòrda bo a yora tòg? Bo a yora anto tal hende a yuda bo. Kòrda parti mitar di dje ke hende. Kuantu di nos lo bisa amèn, gloria a Dios? E ora si lo bo bisa Señor, Señor, pero ta mas tantu dje esfuerso ta di mi tòg? Tamen tin momentunan nos tin ku djis kòrda, nos kurason ta wòrdu komoví pa hasi pa Dios. I kada bes ku bo ta bezig evaluá bo kurason i bisa, Señor, Tata laga mi tin un kurason ku ta agradá bo. Ke Señor ta bisa, Krea den mi un kurason nobo i fiel, fiel na bo. Un kurason ku ta rekordá kada bes kiko ta e motibu dikon mi ta sirbi. Deber òf deboshon, niun no ta mas ku otro. Pero e mester ta den balansa. E mester wòrdu balansá. Mi tin un deber, ta mi trabou di sirbi Dios. I mi deboshon ta e konvikshon di mi kurason pa mi por hasi mi deber. Niun no ta mas ku otro. Pero ku ki kurason mi ta hasi esaki? Awe nochi esei ta e pregunta na bo. Ku ki kurason bo ta sirbi Dios? Ku ki kurason bo ta duna Dios tur lokual ku bo ta dunando? Sakrifisio ta algu muchu pa bo? Òf awenochi bo ta bisa, Señor, no ta importá e preis ku wòrdu pagá, e punto importante ta ku mi tin oportunidat di por sirbi bo i sirbi bo di kurason. Amèn. Evaluá esaki pa bo mes awenochi. Bai bek atrobe i wak na unda kos por a bai robes, unda bo sirbimentu di Dios òf hasimentu di algu pa Dios a kuminsá bira manera un karga pa bo. Si ta asina, bisa, Señor, hiba mi bek atrobe na mi promé amor, pa mi por mira dikon mi a kuminsá, kiko ta mi motibu pa sirbi bo. Amèn. Laga nos lanta para awe nochi. Aleluya. Tuma un tempu pa bo reflehá. Pone bo enfoke. Wak na unda bo enfoke ta. Bo enfoke ta Dios? Bo enfoke ta Cristo Jesus? Señor, mi ta move pasobra bo ke pa mi move. Kiko ta e kosnan esensial ku bo mes ta pidi i eksigí pa asina bo por duna Dios tur kos? Pasobra e úniko kos ku Dios ta pidi di bo ta un kurason sinsero. Un kurason ku ta move berdaderamente segun Señor ta move den dje. Mi ta hasi pa mi haña, mi ta hasi pasobra mi sa ku esei ta lokual ku e ta verwagt di mi. Mi ta sirbi pa mi por haña elogio, mi ta sirbi pasobra mi a wòrdu yamá pa mi sirbi. Amèn. No hasi nada i saka e otro man e otro banda. En bes di saka e man, hisa e man manda riba i bisa, Señor, tur honor i tur gloria na abo so. Tur lokual ku mi ta hasi, o Señor, laga abo risibí honra i gloria for di dje. Haleluya. Danki, Señor. I si bo ta akinan awe nochi, i si bo ta bisa. Mi ta den un kondishon ku no ta faborabel, pero pastor, mi ke bo hasi orashon ku mi pa un breakthrough. Un doorbraak pa mi por yega kaminda Señor ke pa mi yega. Señor no ta eksigí pa bo ta un Marta òf un Maria. E ke pa bo ta e hende ku bo ta, pero ku un kurason ku ta dun'é onra i gloria riba tur kos. Si bo ta akinan awenochi, bin dilanti serka mi, mi ke hasi orashon ku bo. Mi ke konfia Dios ku e anochi aki ta bo anochi, ku e Spiritu Santu di Dios lo hasi algu tremendo den bo bida. Haleluya. Open the eyes of my heart. Open the eyes of my heart. Open the eyes of my heart. Oh, open the eyes of my heart. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, Holy, Holy, Holy. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, Holy, Holy, Holy. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Ooh. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high, to see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, Holy, Holy, Holy. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, Holy, Holy. To see you high, to see you high and lifted up, Shining like a light. shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we. sing holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Danki, Señor Dios. Tata, danki ku awe nochi, Dios, bo pueblo a skucha bo palabra. No solamente laga nos ta esnan ku ta skucha, pero tambe, oh Dios, laga nos por pone den práktika bo palabra, Señor Dios. Señor, instruí nos, guia nos kada dia di nobo, pa asina nos por alkansá e meta pa kual abo a yama nos. Ku nos por sirbi bo ku un kurason ku ta agradá bo riba tur kos, oh Dios. Tata, mi ta yama bo danki ku bo ta bendishoná kada un di bo yunan den nan sirbishi pa bo, oh Dios. Ku esaki, duna abo tur onra i tur gloria. Pueblo di Dios, sea bendishoná den e nòmber dje Tata, Yu i e Spiritu Santu di Dios. Dios bendishoná bo rikamente. Amèn i amèn. Holy, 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 I want to see you. Holy, holy, holy. We sing holy. Holy, holy, holy. We give you glory. Holy, holy, holy. I want to see you. Holy is the Lord. Holy, holy, holy. We sing Holy, holy, holy. We declare, oh Lord. Holy, holy, holy. I want to see you. Holy is the Lord. Yeah. Holy, holy, holy. Holy, we sing holy, we sing Holy, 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 holy. Holy, holy, holy. I want to see you. Hallelujah. Yes. Amen. Yes. Tur. Amen. Gloria a Dios.